Абый улуун Абый нэһилиэгэр хочуолунай оттуга чох бүтэн бу күннэргэ ыксаллаах быһыы-майгы режима олохтоммута. Билигин нэһилиэккэ социальнай объектар, тэрилтэлэр, олорор дьиэлэр барыта кэминэн оттуллан тураллар. Балаһыанньаны миэстэтигэр биһиги Абыйдааҕы корреспондеммыт билистэ. Абый нэһилиэгэ улуус кииниттэн 60 километр тэйиччи сытар. Ити кыһыҥҥы суол кээмэйинэн. Нэһилиэккэ 500 киһи олорор. Бөһүөлэк 120 дьиэтиттэн 101 дьиэтэ киин ититииттэн хааччыллар. Ол эбэтэр 19 эрэ чааһынай дьиэ холбоммокко турар. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар оттук саппааһа бүтэн, бүгүҥҥү күннээххэ нэһилиэк уустук балаһыанньаҕа олорор. Билигин чох маһы кытта быланан оттуллар буолан, сууккаҕа 5-6 тонна ороскуоттанар. Олохтоох салалта нэһилиэнньэ күүһүнэн оттук мас бөһүөлэк иһинээҕи эргэ тутуулар мастарын хомуйан субуотунньуктаан балаһыанньаттан тахсыбыттар. Онуоха эбии былыттаах сылаас халлаан турбута санааларын бөҕөргөппүт. Бүгүҥҥү бириэмэҕэ балаһыанньабыт томаннык 20 тонна чох баар. Ону таһынан ити эбии оборудование кэллэ, перфоратордар. Ону ити хаалбыт тобох чоҕу өссө 20 тоннаны хостонноҕуна 4 тонна буолуоҕа уонна билигин котельнай таһыгар 5 куб мас бэлэмнэнэ сытар. Онтуйбут барытын холбоон уонна делянаттан өссө 400 тонна куб мас киириэхтээх. Ол киирдэҕинэ бу халлаан тымныйбытына сибээстээн гарантированно 5 сууккаҕа оттуллар оттук баар. Сылаас халлаан турбута икки өрүттээх. Дьиэ сылаас буоларын туһугар үчүгэй, оттон айан суола турарыгар харгыстары үөскэтэр. Халлаан тымныйан эрэр, онон оттон бу суол түргэнник аһылларыгар понедельникка диэри бастакы массыыналар кэлэн сүөкэнэллэригэр ити үлэни ыытыахпыт. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын эппиэттээх үлэһиттэрэ миэстэтигэр кэлэн балаһыанньаны билистилэр, сүбэлэстилэр, үлэ хаамыытын сүрүннээтилэр. Ити курдук абыйдары аан айылҕабыт барахсан тургутан көрөр диэҕи баҕараллар. Ол курдук ардахтаах сайын, хаардаах-самыырдаах күһүн, кыстыкка киириигэ чох саппааһа бүтэн ыксаллаах быһыы-майгы буола турар. Ол да гыннар, санаа холбостоҕуна, сүбэ түмүлүннэҕинэ, кыайтарбатах да кыайыллар диэн инникигэ эрэллээх буолуохха. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Билигин иһитиннэрбиттэринэн улуус кииниттэн Абыйга диэри боруобалаан айаны бастакы чох тиэммит ЗИЛ массыына оҥордо. Онон кыра да кыралаан да буоллар, балаһыанньа көнөрүгэр эрэл үөскээтэ. Үөһэ Бүлүүгэ айанньыттарга кэтэһиилээх буолбут Бүлүү эбэни ааһар федеральнай суолталаах суол 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга аһылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Василина Федотова. Вилюй Автодор хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ икки тимир көлөкөмөлөөх биригээдэтэ хаара астаран, уу кутан мууһу халыҥатар үлэтин түмүктээн, өрүһүнэн ааһар федеральнай суолталаах суолга анал бэлиэлэр турдулар. Мууспутун халыҥатарбытыгар били погодабыт мэһэйдээтэ, халлааммыт ылаас баатырда хойукка дылы. Ону уу ыстарбытыгар отой тоҥмот этэ. Тааны билээммит ити кумах ыйын кутатаатыбыт хайаатыбыт. Бүгүҥҥү туругунан муус халыҥа ортотунан 32 сантиметрга тэҥнэстэ. Онон анал хамыыһыйа быһаарыытынан өрүс суола 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыына сырыытыгар көҥүллэннэ. Былырыыҥҥытааҕар холоотоххо үчүгэй үлэ барда дии саныыбын. Былырыын буолан хаар түһэн уонна арый үлэ туох буолан эрдэ арыйбыппыкынан баран манна былырыын икки туохтаах этибит массыына түспүтэ. Тоннаажтарын туппатахтар билигин биир түөрт тонна арыйдыбыт. Былырыын булаана биир 10 тонналаах уонна биир полуприцеп көрөн түспүттэрэ. Туорааһыммыт устата километр 700 метр. Манна ити ортотун арыылаах бу биир 500 метр, биир 400 метр. Онон икки өттүнэн киирэн таххан. Ыаллыы сытар нэһилиэктэри, улуустары бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимниир Бүлүү эбэнэн аһар хорук тымыр арылынна. Аны инникитин ыксалаах быһымайга тахсыбатын туһугар айан дьоно бу 4 тоннаҕа диэри көҥүллэммит ирдэбили тутуһаллара булгуччулаах. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Республика парламена Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин депутаттарын сүбэтин ыһар туһунан быһаарыы ылынна, оттон Бүлүү улууһун оройуоннааҕы сэбиэтин өйөөтө. Бу икки түгэҥҥэ депутаттар үс ый устата бэйэлэрин эбээһинэстэрин толорботохтор. Санатан эттэххэ, ити икки чахчыла биллибиттэрин кэннэ Ил Дархан депутаттар сүбэлэрин ыһар туһунан сокуону көҕүлээбитэ. Бүлүү улууһун депутаттарын сүбэтин ыһыыны Ил Түмэн тохтотто, норуот талбыт дьонугар сыыһаны көннөрүнэн үлэлииллэригэр кыах биэрдэ. Оттон Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр депутаттарын иккистээн талыахтара. Республика парламена анал комиссия тэрийбитэ. Бу икки мунньахха кэннэригэр бу иккини Бүлүүгэ бэйэтигэр уонна Өктөм нэһилиэгэр биһигиттэн комиссия тиийэн үлэлээбитэ, олохтоохтору кытта көрсүспүтэ, дьон санаатын истибитэ. Оннуттан бу прокуратура туохтарыгар киллэриилэригэр суутурааҕар олоҕуран дьүүллэһэн баран бэйэтин этиитин туһааннаах комитет көрүүтүгэр киллэрбитэ. Онтон ол комитет эмиэ көрөн дьүүллэһэн баран ити боппуруоһу парламент көрүүтүгэр киллэрбитэ. Дьааҥы улууһугар быйылгы кыстыкка 4,5 ынах сүөһү уонна 10 000 сыспай сиэллээх иитиллэр. Ааспыт сайын күн-дьыл атахтаан дьааҥылар дьыллааҕы былааннарын 5,8% толорбуттара. Маныаха правительство анал дьаһалынан хоту улууска 2 000 тонна от уонна сенаж тиэрдиллиэхтээх. Сүмэһиннээх күөх оту дьааҥылар Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан итиэннэ Томпо улуустарыттан атыылаһарга дуогабардаспыттар. Онон суол турда да оту таспытынан барыахтара. Сылгы кыстыга эмиэ арааһынай күһүҥҥү өттүгэр бу сорох нэһилиэктэргэ инчэҕэй хаар түһэн наһаа сылыйан баран тоҥуран кэбиспитэ. Быйыл буоллаҕына халлаан билиҥҥи дылы наһаа үчүгэстик турар. Хаар наһаа халыҥнык түстэ. Бу правительство ити биэрэр көмөтүн учуоттаан бэйэбит тэрээһиннээх үлэлэри нэһилиэк баһылыктарын кытта ыыттахпытына кыстыга тэҥҥэ туорааммыт күөх үктэниэхпит диэн баҕа санаалар бааллар. Дойду президенэ Владимир Путин үстэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолору 100% уһуйааннарынан хабар туһунан уурааҕар олоҕуран, республикаҕа саҥа уһуйааннары тутуу тумнаахтык ыытыллар. Күн бэҕэһээ Чурапчыга Одьулуун нэһилиэгэр уһуйаан дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Чурапчы улууһугар эмиэ үөрүүлээх күн буолла. Одьулуун нэһилиэгэр Күнчээн уһуйаан кыһыл аала лиэнтэни быста. Оҕо саас биһигэ уһуйаан саҥа дьиэтин боруогун үктүүр күн аал уоту айах тутан алгыс тыл маанылааҕын этэн сахалыы сиэринэн арчылааһын сиэрэ-туома ыытылынна. Дьулуун детсада бүгүн биһиэхэ ууга барыы кэнниттэн былааҥҥа киирбит детсад үрдэ кылгас кэмҥэ биир сыл иһигэр практически тутуллан 98 миэстэлээх наһаа кыраһыабай, сылаас, сырдык детсад үлэҕэ киирдэ. Нэһилиэк кыра саастаах оҕолоро 100% детсадка сылдьар кыахтаннылар. Адгезия тэрилтэтэ тэтимнээх үлэни ыытан бу объегы хаачыстыбалаахтык тутан олоххо киллэрдэ. Онтон тутуута буоллаҕына биһиги где-то сваята былырыын түспүтэ күһүн. Тугу одьулуун уга барбытын кэннэ а так буоллаҕына тутуутун саҕалааһынын биһиги мартыттан саҕалааппыт материалын кэлэн бу мартыттан хас ый буоллай тэһиттэгэй алта ылаҥарын иһигэр. Санатан эттэххэ, соторутааҕыта Хатылы нэһилиэгэр эмиэ уһуйаан саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Онон дойду президенин уурааҕа туолуутугар Чурапчы улууһун дьаһалтата утумнаах үлэни-хамнаһы тэрийэр. Есть, конечно, у нас и отставания по республике. Те есть улусы, которые не справляются с задачами. Но что хочу сказать по Чурапчинскому району, у нас планы выполняются. Здесь строятся три детских садика. Это второй садик, который мы сегодня открываем. И остался детский садик в село Чурапча, это, который будет расположен в жилом доме на первом этаже. Бу курдук кэнчээри ыччат кэскилэ түстэнэр баараҕай тутуулара олоххо киирэн иһиэхтэрэ диэн эрэнэ хаалыаҕын. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Сурун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын түһүлгэтигэр бүтүн Россиятааҕы Ийэ күнүн бэлиэтээтилэр. Манна республика салалтата, общественность, муниципальнай тэриллии бэрэстэбиитэллэрэ итиэннэ биллэн турар сүрүн ыалдьыттар ийэлэр кытыннылар. Бу күн күн күбэй ийэҕэ махтал, сылаас, истиҥ тыллар этилиннилэр. Ону тэҥэ артыыстар дьон-сэргэ ортотугар киэҥ биһирэбили ылбыт ырыаларын, композицияларын бэлэхтээтилэр. Үтүө үгэс быһыытынан бастыҥтан бастыҥ ийэлэргэ государственнай наҕараадалары үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Ньурба улууһун бастакы Дьаархан нэһилиэгин олохтооҕо 83 сааһыгар үктэммит тыыл бэтэрээнэ Ксения Федорова Ил Дархан ыйааҕынан ийэҕэ муҥутуур үрдүк махтал бэлиэни тутта. Мин ол Дьаархаҥҥа холкуоска үлэлээбитим. Арыыһыттаан эҥин, уоппуччутунаан эҥин оннук үлэлээбитим. 11 оҕолоохпун. Ото доруобай буолуохха наада. Уонна дьиэ кэргэн иллээх эйэлээх буолуон наада. Оҕону иитэргэ элбэх ырам барар. Бүгүн Дьокуускайга саха норуотун биир уһулуччулаах уола сахаттан биир бастакы үрдүк үөрэхтээх быраас Прокопий Сокольников төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтээтилэр. Үбүлүөйдээх тэрээһиниитинэн научнай-практическай конференция общественность кыттыылаах дьоро киэһэ буолла. Киин куоракка бюст туруорулунна. Үтүөкэн эмчит үлэтин, олоҕун кэрчиктэрин Екатерина Аммосова сырдатар. Арааһа, кини курдук эмчиттэри үрүҥ халааттаах аанньаллар диэн этэн эрдэхтэрэ. Прокопий Сокольников үгүс киһи үрүҥ тыынын өллөйдөөбүт сахалартан биир бастакы үрдүк үөрэхтээх быраас. Кини киэҥ өрүттээх үлэтин туһунан Аал Луук Мас студия айар үлэһиттэрэ документальнай киинэни устубуттара. Луохтуур Сокольников киинэ үтүөкэн быраас төрөөбүтэ 105 сылыгар дьоһун бэлэҕинэн буолар. Сахабыт сирин бэйэтин былыргытын, бу историятын, ситиһиилэрин, араас бу кэрчик кэмнэрин ону хайан даҕаны биһи үөрэтиэхтээхпит, билиэхтээхпит дии саныыбын. Боотурускай улууһугар күн сирин көрбүт Прокопий Сокольников 1898 сыллаахха Москватааҕы медицинскэй университеты бүтэрбитэ. Ол кэннэ Чурапчыга кииннэммит төрдүс медицинскэй уокурукка 18 сыл эҥкилэ суох үлэлиир. Бү кэм иһигэр Чурапчыга типовой балыыһаны туттарар, Чөркөөххө, Чычымахха фельдшерскэй пууннары астарар. Прокопий Сокольников общественнай үлэтэ эмиэ далааһыннаах. Эдуард Пекарскай сахалыы тылдьытын оҥороругар көмөлөһөр, 1912 сыллаахха Василий Никифоров Күлүмнүүрү итиэннэ Дмитрий Слепцовы кытта Романовтар династиялара ыраахтааҕылаабыта 300 сылыгар аналлаах улахан тэрээһиҥҥэ кыттар, кэскиллээх боппуруостары туруорсар. Депутаппыт ити Госдумаҕа олохтоох нэһилиэнньэттэн биир депутат олох наада диэн туруорсаһатыллар. Тибииргэ уонна Саха бэйэни халайаныы земство формата олох булгуччу киириэхтээх Арассыыйа органнарыгар туруорбуттара. Саха бастакы интеллигенциятын чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ улуу суруйааччы Лев Толстойу кытта үчүгэйдик билсэрэ. Кини көрдөһүүтүнэн Саха сиригэр көскө ыытыллыбыт духобуордары арыаллаан аҕалар, кэлин Ясная Полянаҕа бара сылдьыбыта. Толстой киниэхэ любящий вас Лев Толстой диэн суруйар. Бу биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх биһиттэн киэн туттабыт итинэн. Уонна салгыы итини үөрэтиэххэ наада дии саныыбыт. Прокопий Сокольников сырдык мөрсүөнүгэр аны мантан ыла дьон-сэргэ сүгүрүйэн ааһыаҕа. Үйэлээх өйдөбүнньүк үһүс нүөмэрдээх балыыһа таһыгар оҥоһулунна, инникитин манна үтүөкэннээх эмчиттэр албан ааттаах түһүлгэлэрэ түстэниэҕэ. Республиканскай конкурспут лучший врач диэн конкурспут биһиги Сокольников аатын иҥэрэбит. Эдэр специалистарбытыгар, эдэр көлүөнэрбитигэр оттон бу үлэни эмиэ да халкыйытыахпыт. Доруобуйа харыстабылын салаатыгар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин кэскилигэр олоҕун анаабыт Прокопий Сокольников аата өрүү ааттана туруоҕа. Кини курдук дьон хайа да кэмҥэ холобур буолаллар. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.